Hasil ini menempatkan Jepang sebagai top rank di klasemen grup E dengan koleksi 6 poin, sedangkan Spanyol harus puas di posisi 2 dengan 4 poin. Di laga lainnya, Jerman yang melawan Costa Rica dipastikan tidak lolos karena tidak bisa mengejar selisih gol. Jalannya pertandingan di babak pertama, Spanyol tampil dominan. Jepang sangat tertekan dengan permainan Spanyol hingga gol pun tercipta. Tendangan Morata yang memanfaatkan umpan silang dari Cesar Azpilicueta membuahkan hasil yang manis ya untuk Spanyol skor 1-0 untuk Spanyol di ke 26 pergerakan As membuka pertahanan Jepang namun kali ini posisi Dani Ulmo dan Morata terperangkap oset sampai turun minum di babak pertama skor masih bertahan untuk 1-0 karena Spanyol masih belum bisa mencetak gol lagi Pada saat awal-awal babak kedua, Spanyol malah kebobolan Tepatnya di menit ke 48 Kesalahan Spanyol dalam membangun serangan pendek membuat Jepang mudah merebut bola Tidak sampai 5 menit yaitu di menit ke 51 Perjalanan antara Doan yang diteruskan kepada Kaoru Mitoma Yang kemudian finishing oleh Tanaka membuat gol kedua bagi tim nasional Jepang Gol Tanaka ini sangat kontroversial karena kelihatan bola sudah dalam posisi di luar lapangan sebelum ditendang Mitoma. Namun tayangan ulang dari berbagai sudut VAR, video asisten referee berhasil menangkap gambar bahwa bola masih dalam posisi tidak out. Maka gol tersebut dipun disahkan. Meskipun tertinggal Spanyol bermain lebih santai karena lebih dipastikan lolos ke babak berikutnya. Sampaikan dukanya jangan lupa like, comment, subscribe dan tekan tombol loncengnya. We never tell.